Kiristoosiwa iillishshawo doogo. Kiristoosiwa iillishshawo doogo. Ingilizete afiinni Steps to Christ, Amaaru afiinni ወደ ክርስቶስ የሚያደርስ መንገድ። Borreessaancho Ellen G. White. Tironna Nabbawa Itiyo Agaappe Maganu Qaali Xiinxallo. Fooliishsho mitte. Maganu baxille mannaho. Kalaqamunna ayyaanaame borro mitteenni Maganu baxille leellishshanno. Gordoho noo Anninke heeshshote, ogimmatenna hagiirru buichooti. Maalalsiissahonna biiffaho kalaqantinore hanni la'e. Dimannu callana kalaqamu baali hasattonna hagiirre wonshate ikkite mimmitu ledo sumuu yitinonna qinaabbino dhaggete gara wodanche. Baatto tashshi assahonna hagiirsiisaho arrishshote xawaabbinna xeenu, tullonna baaru, hattono xawu baalunku kalaqaanchu baxilli daafira kultawonke. Kalaqamisi baalu hasatto barru barruyi wonshawohu Maganoho. Faarsaanchu biiffawo qaallanni togo yaanno. Baalunku ille hexxotenni ate la'anno. Atino hasiisawonsa yannara sagale aattonsa. Angakkino fanatto, lubbo afi'no baali hasattono wonshatto. Faarso fooliishsho xibbenna shoyillayina onte kiiro tonaa ontenna tonaa lee. Maganu manna co'icha, xalalanna hagiidhaamo asse kalaqino. Dancha baattono kalaqaanchu angayi daggu waro horontayi shiima bulaasa woy rumote caale diafidhino. Maganu hajajo iseno baxillu hajajo sa''ate raarenna reyo abbitinoti. Ikkeennano cubbu abbino raanta giddoonnino Maganu baxilli leellanno. Mannu daafinni Maganu baatto ruminota borreessinoonni. Kalaqama sasenna tonaa lamala. Utunna kokko'lu heeshshosi daafurunna hunkuunnita assino qarrinna fonqoli mannu danchummara aamaminoho. Maganu hedonni cubbu abbino diigamanna bulaasayi manna gotti assate qixxaawinoho. Baatto ubbinohano ikkiro diwo'muyi wo'ma dadillenna shetto callate. Utaho aleenni daraaro no. Kokko'luno adalchuyi diwaminoho. Maganu baxilleho yaannohu baalunku dadhayi noo murinna fa'nitayi noo hayisso aana borreessamino. Hagiirru faarsoyi diilallo wonshitawo baxissawo cea, addi assine borro qansoonni daraarubba, co'immansayi diilallo biifino foolinni wonshitanni, dubbu jajjabba haqqe batidhino daronsayi maalalsiisawo haanjillinni baalunku taje aannohu Maganinke shooshanqetenna annimmate qorowo hattono oososi hagiirsiisate noosi hasatto daafiraati. Maganu qaali isi akate xawisanno. Isi umisi goofaho ikki baxillisinninna shaqqillisinni lallawinoho. Muse ayirrinyekki leellishie yee huucci'ri yannara, danchumma'ya baala albakkiinni sayiseemmo yee dawari. Fulo sajjina sase, tonaa settenna tonaa honse. Kuni ayirrinyesiiti. Maganu Muse albaanni sa''ayi togo yee lallawi. Mootichu Mootichu Maganu maarote wo'minohu, eltoyihu, bayira cincahu, danchummanna halaalu bati'nohu, kumuyi kiirrayi ilamara maarosi agaraohu, sao, sarxonna cubbo maaraohu. Fulo sajjiina shoole shoolenna lamala. Isi hanqoho muddamaho ikkihonna bayira danchumma wo'minoho. Maarote hagiidhawo daafira. Yoonaasi shoolenna lame, Mikkiyaasi lamalanna tonaasette. Maganu wodananke isi ledo gordohonna baattote kiirre tunqae ikki danchummanni gurdiyo. Kalaqamu giddo noorichi baaluy mannu wodani huwatawo diimenna shaqqado baattote aana noo siiwonni Maganu umosi ninkera xawisara hasi'rino. Ikkeennano kuri isi baxille co'immatenni riqibbe diaffanno. Kuri baalu tajubbano oamanteenna danchummate diini mannu ille beeshsheenna Maganu waajjilluyi mannu lai. Isono kakkachanna maaraau ikkihu gede assite la'u. Sheexaanu mannu Magano bayira hasattosi kaajjado yoo aa calla ikkitino gede asse lao assi. Busha yooyyicha, kakkacha liqiissaancho asse la''anno gede. Kalaqaancho manna hinaasu illenni la''ay, soronna xe'ne calla hasi'ray, mannu aana yoo aate hixamanyaho gede asse leellishi. Yesuusi daye mannu mereero hee'rinohu konne tunsote caale hoole dagate Maganuyiha goofannoikki baxille leellishateeti. Mootichu fajjoyi suffawo yannara tenne nabbawa sunfeemmoha ikkawo. Maganu maassiro'ne.